Әмді әмімізге тұныш болған атағылық яшнақшы вә композитор Аблат Абликим әліп кәген норызық соға жүр бұлайлы. Қәне, мәрхәмәт. Дада, норыз байрымы деген қандақ байрам? Оғлым, норыз байрымы ұйғыр, қазақ, қырғыз, тажик, өзбек, татар қатарлық мәлләтләнің әнәнмі бағар байрымы. Әр елі 3-ші айынан 21-ші күні күн білән түн тәңілшіді. Бұл қыш пәсінің ақырлышып, бахар пәсінің башанғалығын дерек берді. Әйдатларымыз маны мұшы күнні Наурыз байрым қылып, түрлік әнәнмі пағалетлер білән тәбірекіліп тән-тән қылып кәйген оғылы бұл. Ә, түшәрдім, дада. Thank you.